Hola, soy Jazmín. Me contaron mis papis que cuando nací no podía escuchar. Así que gracias al Hospital Garraham y a mis papás que lucharon mucho, hoy a mis 4 años estoy conociendo el mundo de los sonidos. Emprendimos un hermoso viaje sobre una casa con ruedas, en la que pensamos recorrer toda Argentina hasta llegar algún día a Alaska. Ellos lucharon mucho para que yo hoy tenga mis implantes cocleares y pueda escuchar. Cuando llegamos a un pueblito, mis papis hacen charlas para otros papis, así todos luchamos juntos por los derechos de nuestros hijos. Somos Soñar, Oír, Vivir, una familia viajera tratando de cumplir un sueño.